Dobra, to ja lecę Ale na ja- Elkę, na ten cypel taki wystający, wiecie. Ja od Okej, S ja dolecę też. na L-kę. Ja Mam lecę żółtą zaraz koło tego koszulkę. cypla. Tylko... Elka, dobra, czyli żółta. Pleasant Valley? Chyba tak. Tak. No tak, tak. D5. No tak. O, ale Dokładnie. to malagi albo cheaterem. Jestem na E5 przy cyplu, w sumie. Jestem E3. Mam kłada. Kurwa, mnie zblokowało w jakiejś W ogóle ja się dowiedziałem wczoraj, że Emma Watson to jest feministka. To ktoś tu z was biegnie? Do domku ceglanego? Rzekomo tak jest. Ktoś biegł do ceglanego przed chwilą koło. Żebym ja tu kogoś nie odstrzelił na tej Elce, bo... Ja tu jestem w jednym Ktoś domu. biegnie... O Boże. Kto biegnie tutaj obok Ja, domku Moro. białego? Babką Moro, gra. Ja. Babka? No to Moro, gdzie ty podskocz. jesteś, Niklas? Podskocz. To ty. Kacze, Odwróć się. gdzie ty jesteś? No odwróć się. Bo tu dwóch No, typa biegnie z górki. Ale odwróć Biegnie się. dwóch No ja tu jestem. Tu uciekaj, Jesteście na tym cyplu? Tak. bo tam w To wy ceglaku już strzelacie? był typ i podniósł Nie. broń. O kurde. Ja idę do niebieskiego domku. Ja idę do tego ceglaka za nim. AR-ka. Wolno Dobry nie. start. Bardzo dobry. Nice. Chyba wiem, że tu ktoś będzie już. Znaczy no ja tu jestem. No ale jestem w następnym. Dobra. Chyba wiem, gdzie Nie, jesteście. nie, tu ktoś jest. Czy to ktoś z was jest? Auto jakieś Ja jedzie. jestem w jakimś niebieskim. Pompa. Niklas, Co jest? ktoś biegnie do twojego domu. O kurde. To ja. Mam pompę, Nie. mam pompę. Dobra, porobię go zaraz. Porobiaj. Uwaga. Porobię. On biega na zewnątrz. Słyszeliście mnie? LOL! Mam go. No to Słuchajcie, ten. ja Mam tu go. nago biegam. To o tym mówiłem, dobra. To ja wracam do lutowania. Ej, czemu z niego nic nie wypadło w ogóle? Do mnie Bo on strzela. nic nie miał. LOL, jaki borok. Aj, zajebali mnie. O, Szant, ci powiem, tyś się nie nagrał dzisiaj. No nie bardzo. To nie jest twój dzień. Też już zginąłem, niestety. A Ja już Kamil, ogólnie gdzie jest lecę, Kamil? Także dzięki Ja za jestem grę, na narka. E8. Dobra, to Cześć. daleko. To postaraj się No, ja- przeżyć. Disconnected from your zadupcam. channel. Dobre, to se ogram przynajmniej na tym. Na twoim live'ie. No, patrz i Niklas, kibicuj. bo tu w tym domku, nie? Jest takie miejsce, że tu się nie da wejść do niego właściwie. A ja wiesz co, ja nie wiem teraz gdzie ty jesteś w sumie. No ja już Ceglaku poszedłem obok ciebie dalej. zaraz. Aha, Dobra, spróbuję do was dojść. spróbuj. Gdzie jesteś, Niklas? Bo jestem Osiem. w tym Ja na narożniku, ulicę Na wyszedłem. tym cyplu. Dobra, Ja, teraz ci coś pokażę. Jest Ja tam, muszę nie na ma północ jakiegoś iść. kasku tam, bo ja nie mam. ja mam tą Jest, dynię jest, jak jest. coś. Patrz, Dobra, jak dobra. tu sobie wejdziesz, nie? No. To jest po prostu taka pozycja, że nikt ci tu nie wejdzie. No. Patrzysz z trzeciej osoby na schody. I jak ktoś wybiega, to z pompy dryj. O No, Boże. no to ja wiem, to tak. Jesteś Tylko, na że ulicy? jeszcze trzeba go tej z pompy zabić, bo ona jest osłabiona przez... Wyjdź na ulicę. Ja mam wyjść na ulicę? Tak, Boję się, Tu bo na dole strzelają obok nas Są mocno. dwa kaski. ale jesteś w Ciemno. ceglanym. Tak, w ceglanym jesteśmy w jesteśmy, ceglanym. na drugim piętrze Uwaga. oba. Uwaga, Ja jestem Czy- na dole. uwaga, otwieram drzwi. Cześć. Mam baga ładowania pompy. Ale wam Boga. powiem, że Jesteś bogiem ładowania pompy. dzieli mnie taka wielka góra i nie wiem jak ją przekroczyć, bo to są takie skarpy. Obejść. Mam 180 amunicji do AR-ki. Ło. Ej, to daj Tu trochę. masz kask, przyjacielu. A, Tu. faktycznie. Dobra, dzięki. Dobra, mogę dam go coś trochę. Ładne. podjechać zabrać, nie? I potem weźmiemy drugiego kłada. Mam dwa kłady, ale jeździć mogę jednym tylko. No tak. Kłady nie są najlepsze. To 40 masz. Zawsze lepiej Dziękuję. kład jak nic. No Macie niby jakieś tak. uderki? Jedną. No to nie. To ja mam dwie. Nie, to nie. Nie rozwiążemy tego lepiej. Weź Rakal może tą dynię załóż, bo bardziej się rzuca w oczy. Ja też A sobie ja nie właśnie założę chciałbym się wtedy. nie rzucać w oczy za bardzo. Mhm. Mogę Można- wam założyć Skarczoła. Nie, ja sobie w moim kasku będę biegał. Dobra. Chyba widzę już to miasto z daleka, z tej góry. Możliwe. A jakie masz koordynaty? E7. No to jest E5, no to może być to. To nie daj się zabić, wszystko będzie dobrze. Ale Ej, Dobra. przygotujcie proszę dla mnie jakiś Wy jesteście na tej no. LC? Co mamy ci przygotować? Tak, tak. Już... No jakiś Dobra, strzelańsko. To jakby co, jadę do was No składem. to se weźmiesz co tu będzie. Cześć Jadę Kaśka, do was witaj. składem, mam czapkę, ten... No dole leżało Magno. tą dynię. Ma tu wiele. w sumie strefa już jest, więc możemy wyjść właśnie. i przy okazji polutować po drodze domki. Dobra. Dobra, Ale ja mam ktoś tam dynię, z czapkę, pistoletu mogę strzela, zabrać więc- kogoś. Ten ktoś się weźmie boję. drugiego kłada.
Ja otwieram, ty wyłazisz. Plecak, może jest lepszy niż mój. Ja mam militarkę. Nieważne. I blue. Blue czy Oyster. niebieski. Ej, dobra, gdzie wy jesteście na tej O LC? nie, Ja nie, tu już Blue jestem. Oyster to E, Tonight. panowie, ja Słucham. No. w sumie idę do was, a tutaj jest strefa się zaczyna robić i wy No jesteście to poza. nie. Tak, No bo my my właśnie- zaraz będziemy iść do niej. Halo, gdzie jesteście na tej LC? Czekam tu. No, Już No, wychodzimy na do jedziesz, ulicy na to E. my. to my. To wy? No to my. To wsiadaj ktoś. No ale Ja to muszę bez sensu, zmienić. to co dwóch ty ma... Nie, Chodź, ja my nie chcę pobiegniemy. na tym jeździć za Nie, bardzo. Ale ja mam tam drugiego kłada, to ktoś może ze mną pojechać i wziąć Aha, tego drugiego. aha. Ty lubisz dobra. jeździć. No ja wsiadam. Czekaj, nie umiem wsiąść. To chodź, że nie biegniemy. Okej. Dostałem Nie, jakąś nie biegniemy do shadow domku czasem jeszcze? Którego? No, obojętnie jakiego? Tam byli ludzie na początku już, wiesz? To Tych dwóch na tym pewno. lepiej, nie? No ale to tam nic nie będzie. W sensie... No ale... Tam... Dobra. My biegniemy wzdłuż rzeki. Po prawej stronie rzeki. Dokładnie tak. Na No, E. potem pojedzie. Za co dostałem skrzynkę? Za, to, że tak, jesteś- tak Ja- dobrze grasz, Kamil. Jesteś tak Sprzedaj dobrym ją. graczem. Ona jest warta euro 20. Poważnie? Panie, O No. kurde. O kurde, to se sprzedam i se kupię. Ty za nami typ jest. Ale se Za nami nakupię typ jak jest, za drzewem, za tą brzozą. Tyle se nakupię. O, ja widzę jakiś kościół. Na 100% jest za nami typ. To Nie Gdzieś widzę. tam w tych jeżynkach albo za brzozą. kościół to nie jest Elka. No ja wiem, ale jest obok Elki, tam w stronę strefy W bezpiecznej. stronę słońca. Czy ja mam wrócić się na Elkę Samochód przejechał. po O, kogoś? Widziałeś? Czekaj, Was? weź ten, bo ten ma Nie. więcej paliwa. Aż tam samochód jedzie. Na A ten dom jest obszukany? Co? Uważajcie, Ten, bo czy ten dom jest między nami zlutowany? a wami Tak. jest typ. Jak lutowałem. No to nie będziemy po was wracać raczej, ale... Jak to? Czy wracać, to wy musicie do nas przyjechać, bo to my jesteśmy w właśnie. strefie. Aha, no okej. To Czyli sorry. jeszcze nie jesteśmy. To jedziemy. Dobra, chodź biegniemy. Brum brum. Wzdłuż rzeki biegniemy. To są taktyki, co? Wyborne. Najlepsze, nie? Ło, ale... Dwa Łoje, ło, telepie. Ty na shifcie nie jeździ, bo na shifcie to tak będziecie obracać. No. Jazda podwyższonego ryzyka. Ja już się Bo aż mi nauczyłem. Ej, ogień, kasę aż mi się ogień poszł. Gdzie wy Zły. jesteście? Biegniemy do tych... No wzdłuż rzeki biegniemy. F5. Jadymy. To nie będzie w strefie ten mostek. No na pewno Wzdłuż nie. rzeki. No nie, bo musimy bardziej na S biec. A ja bym to olał, wiesz. Tam podejrzewam, że nic nie będzie. Chodź bardziej na S tutaj. Do mnie. Super. Okej. Garniasz Niklas, gdzie oni są wyjazd. Nie bardzo, bo ja za tobą jadę. Jedźcie do strefy, tyle wam powiem. Dobra. Ej, ktoś tu jest, strzelamy. O, No mówiłem, że ktoś jest między wami. Zabił ale- cię? No, Tak. Aha, proszę, bo jest. Około. ja się tam boję Ja- jechać teraz. E5, dobra, to ja muszę jechać na E. To w sumie tam, gdzie ten gościu był. A gdzie Kamil? Ja jestem na E6. To dobra, to zaraz tam Schodzimy pojadę. tam rzeźnik? Jakby co ja jadę kładem, to jak będzie ktoś jechał kładem, to raczej ja, to nie strzelaj. Mam niebieski kask. Dobrze, No są zamknięte te kampery. tylko nie wiem czy okej. O, to przynajmniej mnie nie zabijesz. Dobra, ja na razie spadam, dzięki. Dobra, dobre. trzymaj się, dzięki, No pa. na razie. Cześć. Cześć. Ja szedłem do jakiejś rzeki, teraz nie mogę wyjść, bo tu wszędzie są... No O, to ja strzelają wiem, się gdzie gdzieś. Słyszę coś. Strzelają się. No to uciekaj najlepiej. Że im podwędzę tak jak oni się strzelają, to ja trzeci korzystam, nie? NS. Niklas, tak sobie Lol, patrz tu ktoś na łazi. latanie. Przed chwilą miałeś To my, tego to typa my. z tym kołem. To wy jesteście F5 przy Ktoś kamperach? strzelał. Tak, A. tak. To... To my. Słyszeliście strzały? Czyli, że daleko. Nie jesteście w pobliżu. Widzisz, że tak nas znalazłeś. Ile kosztuje rok suba? O, ja Daszek nie wiem. Nie orientuję się. Trzeba pomnożyć razy 12. Znaczy to nie, bo potem masz jakieś rabaty, No, nie? zniżki są jakieś na A. pewno. Dobra, chodźmy stąd, bo to tak na środku jest. No ja ma właśnie tak, nie, no nie jest tak, no Jezus, są... Ja ma, ale tobie wybaczę, bo ty jesteś z menelskiego miasta. O, Tam- strzelają do mnie! Tam nie wiedzie tak. Strzelają! Nie! No weapon friendly. To jeszcze nie jest w strefie, to gdzie my jesteśmy. To... Jesteśmy. Dobra.
Albo Jesteśmy, no, bo my jesteśmy na koło styk. ulicy. Tak na styk. No. Dobra. I co, przeżyłeś Kamil czy Tot? Wiesz co, ktoś do mnie strzela i ktoś tutaj jedzie samochodem. To kryj się. To Kryj. tak. Jestem za kamieniem i nie wiem, czy on wiedział, że ja nie wyszedłem z drugiej strony. Nie wiesz, czy on wiedział, że ty wiedziałeś, że on wie? No. No weapon, no weapon. Ja Daszek, słuchaj, powiem ci tak, kup se suba. Każdy, kto kupuje suba, dostaje kartę na G2A za 3,99. Kartę? Kartę podarunkową, znaczy no taką hajsową. 3,99 euro Kod. po prostu. Kod na 3,99 A u euro. niektórych jest na 4,99 euro. Jak to? No, No, normalnie. niektóre jak kupujesz suba, to za 5 euro dostajesz. To ja nie wiem, Nie wiem, bo ja jak to tego nie działa. ustalałem sobie za ile ja mam. No to nie wiem. Dobrze w ogóle, że Hitbox coś takiego ma. No, to jest bardzo No. fajne. O, walą Jest do na nas, SWO. a to... Je, pizda. Jak krwawią. Tak nas nie trafi. A to zobaczcie za ile jest tam ta moja, może ja źle mówię. Może To masz biegniemy 3,99. na N do lasu, Czyli co? dobrze mówię, kurde nie wiem. No. Co robimy? Jedź, Wiecie gościu ma kłada, Tak, widzę. trafiłeś w kamień. No, chciałem go Tak, ma kłada. postraszyć. Jak ma kłada i takie spodnie te... Jak to się nazywa? No to co? W mięśnie. To jest ten, co mnie zabiło, Makoła wtedy. No, strzela do nas koła. Ja? Najchętniej to Nie, bym ja stąd Daszek, ta karta uciekał. jest jednorazowa pewnie, bo to by było no... bez studia Ja bez bym dna. proponował ten las tam na NN. Znaczy, ja słyszałem, że 2 razy na jedno konto można aktywować. Aha, to nie wiedziałem nawet. No nie wiem ale jak to działa do końca, Wiesz, jeden sub, jeden kod i później jeszcze raz jak dopiero zasubuje, nie? Z A, drugiego ja konta. rozumiem. A nie, Tak, że z zasubować. jednego suba 2 bo... kody. Nie, no, to wiem, rozumiem. No. I dostałem drugą jak Tym z F6. O, Ja to jestem sprawdzę. No my bezpieczny. jesteśmy F5, to niedaleko. A, well check this. Nie chcecie zejść do lasu? Idziemy To właśnie po drugiej do lasu. stronie to jakby po drugiej stronie rzeki. Las to jest Idziemy. mało precyzyjne stwierdzenie, co to. Tu same lasy są w sumie. Gdzie jesteś? Za drzewem. A i tutaj jest jakaś tama, taką przynajmniej widzę, taką jakby tamę lekką. A no to wiem, gdzie jesteś, ale to... Przy Tabeletką takiej betonowej, co jakby. Co? Taka betonowa? No, Właściwie no. to my tam musimy iść To do idź w centrum. lewo, idź w lewo. Lol. Idź w lewo i Jaki potem... patyk, Ale o, w pancerny. lewo to znaczy raczej kierunki, bo ja tak nie wiadomo, w My którą musimy patrzę. iść do seta. No No. pewnie idziesz od miasta, nie? Biegnijmy. Tak, Nie, od ja miasta. idę od tak naprawdę dupy strony, bo nie wiem, mnie zrespiło tak daleko od wszystkiego, że Biegniemy musiałem do ciebie góry sobie i lasy generalnie. przemierzyć. Czekaj, to masz po lewej miasto? Biegniemy do ciebie, ja wiem, gdzie jesteś. Taka biała tama, tak? Tak, taka No. biała tama, No, tak jakby biegniemy do ciebie. łączona z dwóch. Lecym tam. Pilnuj się. Masz broń czy nic? Teoretycznie to No wiadomo. co ty, w lesie znalazłeś? Ej, to tyś jest A normalnie można- Zrób sobie łuk. cudotwórcą. Ty chyba jeszcze A nie, niedługo strzech tak nie łączy- grał i nie nie. miał broni. Trzech łączono. Stary, ej, powiem ci, pochwalę się, wczoraj grałem we 2 osoby i byłem 4. No to... Ja się nie zdziwię jak se to wygra, nie? Ja bym chciał Wygląda wygrać, pan bo ja friendly. potrzebuję skina. Ja jako czołowy gracz H1 na Napisz do scenie... twórców, żeby ci dali. Dajcie. I am Niklas. I am streamer from Hitbox. I play H1Z1 very often. I want you to give me Ten skin. typ na kładzie jest na drodze jest. O kurde, nie. Na SW od nas. Chciałbym Wiem, on mnie wjechał do chyba lasu. widział. koszulkę z... O! Rzekę przejeżdża, ale nie widział nas. Uważaj. No właśnie nie wiem, nie? Bo ja Kogo wychylony stałem. wydupiło? Kamil jest? W sumie. Jestem. Dobra. Izdin napisał, ta, se to ugra. O, nie wierzy w ciebie. Bo to jest człowiek mojej wiary. A w ogóle dziękuję Izdin jeszcze raz za te ARK. Nie ściągałem, bo 27 giga waży, ale jak wrócę po weekendzie, to sobie pobiorę. Zobaczę. Co z tym? No dobrze, Seto, my jesteśmy od ciebie na... Jak stoisz na N, to na prawo. Czyli Jak na E. stoisz na N, No na E to generalnie. na prawo, czyli to jakby za tamą. Z mojego, Tak. bo jestem Tak. od strony tej zachodniej. To muszę teraz jakoś tam przejść. Ło! Wysoka skarpa. Ej, gdzie wyście poszli, bo się No na tych domkach 3-2. Dobra, to ja też.
Okej, muszę przejść na drugą stronę. Czym drzwi Kajcie do tam. pieca? Nie, to nie ma tu. O, O! frag grenade. Coś Balon. strzelało. A czy do nas? Nie wiem. U nas nie, ja nic Chyba nie. nie słyszałem. Nie słyszałem, ale tak z daleka. Probably not. Well, that's great. Tremendous. Ej, znalazłem Dobra. drzwi, no. Tremendous joke. Co tu? Przeszedłem przez... Dokąd ty strzelasz? Ej, ale jak wy jesteście na 3-2, to czemu ja jestem na 3-2, a was tutaj nie ma? Bo ty pobiegłeś dalej. Przeszedłem przez Znaczy- tą tamę, słuchajcie. Ty jesteś Widzę na jakiś trójkach? taki domek. Widzę, ktoś biegnie. Kilka domków. Podskocz. Skacz dalej. Dobra, to ja. To ja tutaj To ja. biegnę, jakby co? Gdzie? No tutaj, za tobą. Chodźcie, coś wam pokażę. Tutaj? Aha. Chodźcie tu do mnie. No tam jest gdzieś rakot. Chodźcie, patrzcie to. To jest dobra beka i ja nigdy tego nie widziałem. Co jest? Patrz to. LOL! Ich tu nie było. Jestem To są pewien, że ich tu nie What? było. Nowoczesne okiennice. No, Takie ale full powiedz, nowoczesne. Nie było, nie? No powiem Nie szczerze, było. to ma sens. Coraz lepiej, coraz lepiej. Widzisz? Zamiast czołg wprowadzić, to robią takie... Robią drzwi na okna. Ej, tu też Doszedłem jest. do jakiejś miejscowości, są jakieś takie hangary. Ale to nie. To to my nie jesteśmy to. po drugiej stronie. Widzisz most przez rzekę? I tam są domki. Czekaj, most, najpierw muszę zlokalizować most. Most. Most wanted. I will No tell jest you taki mostek, straight taki from the niski. bridge. Taki niski. niski. Nie wiem, czy niski. No ale w No, sensie no, jestem po normalny stronie taki. hangarów, tak jakby takich. No to my jesteśmy po stronie mostu. Drugiej, Domków w sensie. Takie domki trzy chyba. Tak, czy tak, tak? tak, to tam To ja już jesteś. idę przez wodę. Przez Jak wielką wodę. most ma dwie strony, to my jesteśmy z tej drugiej. Tak bym to opisał. Tak. Nawet to będzie AR-ka dla ciebie w sumie. Tylko ja nie umiem strzelać, ale spoko. To może No być to nie, też no Magnum. to nie, to nie, to nie. W sumie to nie. To nie będzie. Żartowałem. Magnuma lepiej. Tu jest Magnum Magnum, no. O, kto tam jest pod mostem? Ja. O, Jezu. Jest. Jest drop. Cię, kurde, Auto jedzie. zgubiłem cię, tak. Policja! Faktycznie. Nie strzelać. Ale oni Przyjechali? nas nie widzieli chyba. Nie widział. Nie wiem. Mnie Ja nie już widzieli, chciałem bo- strzelać, ale... Siedziałem. Chodź, chcę to. No, idę. Zaprowadź mnie do swoich. A później was Niklas zabiję. siedział. Show me O, tu jest. your mates. A na SE jest ściep. Gdzie jesteś, Rakot? Potrzebna Erka. Jest coś, jakieś Tu. pieniądze. O, plecaczek. To jest Oni się tam pierwszy. zatrzymali. Tu Magnum leży. Faktycznie. I hełm. O, dziękuję. Zaraz obadam sytuację. Sytuacja wygląda tak. Policja stoi, dymi, jeden facet wsiadł, policja odjechała. Pojechali. Tak. Potwierdzam. Czyli zabili kogoś. Tu, daj, Seto siedzi. Jestem. Tam Magnum jest w pierwszym domku. No już A, mam tu jesteś- Magnum. A więcej amunicji. Się przyda. Mam w tym pierwszym? Chyba w pierwszym. Prawie na 100% w pierwszym. O, Raczej tu chyba nawet na leży pewno. Magnum też. Jeszcze jedno. No, tu na stoliku. Z jakiegoś Tu nie powodu ma. nikt tego nie używa. Ja, kurde, wiem jaki to ma potencjał, więc biorę. Ja też, ale trafić z tego to... No, znaczy Aj, chyba, tam. że tak prosto w lufę do ryja się wsadzi komuś, to Tak, Ej, Seto, chodź tu do mnie. ewentualnie Tu wtedy jest można pompa. do japy. Ja tu skaczę. Skaczę zrobić tu. kuku. A, tam. Cześć Lotto, Zostaw witaj. to. Masz pompę. A czemu tu jest? Aha, dobra, bo to jest, to nie chcę weźmie bidny Kamil. Borocek. O, ARK. My nie chcemy już to być. O, a właśnie, Kamil, grałeś już we Mates. Fallouta, widziałem. Grałem we Jeszcze nie Fallouta. oglądałem, ale będę sobie oglądał. Żal. No, ale czemu nie grasz? Znaczy, czemu nie gram? No. Bo nie lubię Fallouta. Ale A, okej. jak ci się podoba? Bo opinie bardzo sprzeczne. Różne. Jeep tam stoi. Jeep stoi na moście. I się dymi. Ja mam sparki jak coś. A, to już było. Czy my go przejmujemy? On jest pusty. Zaczyna się na czacie. Ale to może być jakiś To już wabik. było, to już widziałem. I tak musimy stąd iść. Na No to chodź. SE. Dobra, gdzie wy jesteście? Idziemy Ja mam sparki. przejąć drugi Wkładam samochód. i od razu ty kierujesz. Gdzie jest samochód? Ja wkładam, ty kierujesz.
mniej więcej. Ale ja, ty ja ten pierwszy dzika? nie idę. To jest za górek. To z tym jedziemy? Co? Nie mogę wsadzić, ty. Ej, gdzie... Na moście. Ja ci Ale drobnę. co na moście? To są sparki. Na moście nic nie ma. Ale nie na Nie tym na moście. tym. A na jakim? W jakim Innym. kierunku? Na tym na E. Czemu ja nie widzę, kto ja za kim ja Chodź, biegam? chodź, za mną. Biegniemy, A, bo że myśmy... wszyscy są wrogami tutaj. Ej, nie mogę wejść do samochodu. On jest unlocked. To wyjść... A tutaj jest most. No dobra. Ojej. Szybko, szybko, bo 5 sekund. Biegnę, Lecą już! biegnę, biegnę. No bo gaz nas goni. Dobra. O, właś! Właś! Jedźcie, Jestem. szamany, jedźcie. Go, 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 go. Dobra, mogę się zbandażować teraz? Nie. Jak jedzie, to nie. Na lewo gaz. Na prawo Prawo prawo. nie ma gazu. Na lewo jest. Przed nami gaz. Wiem, Gaz goni nas. Tu jesteśmy bezpieczni. Ale no wiem, nikogo ale nie ja ma. bym to przejechał i pojechał tam na pole, co? Ej, ale Ja, w sumie co? most jakby był z jednej... O, jeep. Auto przed nami. Jeep. Most jakby był z jednej strony odcięty gazem, to by była spoko pozycja całkiem, bo tylko dosłownie z jednej już strony. pamiętam tą sytuację na moście. Ale No. wtedy z dwóch stron podeszli. To było co No innego. właśnie. To co ci powiem o Falloutie, to powiem ci, No. że mi się podoba. Mówisz, a grałeś w poprzedniego? Tak jest im Tak. Gdzie ty jedziesz? Paliwo Takie mamy. Simsy, ja w te Simsy się Wiem. w ogóle jeszcze nie bawiłem. No. Słyszałem, że trzeba, bo się nie posuniesz z questami. Tak, ja się posuwam. To gratuluję. Okej. Zdolny chłopak. Legit. No to jest O, spoko. kolejny tam był. Gdzie? Jeep. Przed nami, totalnie przed nami. Pomiędzy dwoma krzakami. Przynajmniej coś tam się poruszało. Okej. No, i jeździ tam na wzgórzu. Kurde, Za nami. głodny jestem, jadłbym sobie coś takiego. Żebyśmy tu Mm. sobie przysiedli. Czekaj, na N. Coś Bella. To powinna być granica strefy, tu w tych drzewach. Gdzieś mniej więcej. Dobrze, to Zostało wiecie, przy ten panowie kwadracik, kurde, 16. zawsze jest taki duży. Taki duży. A ja bym go zostawił, bo on jest w ogóle broken. W ogóle Co, z broken. buta? No W się ogóle- zamknie strefa w tym miejscu. W ogóle zerstört. Czekaj, na N. Cześć Kwiato, o co chodzi? Gaz szybciej, poranek, nowe skiny, gaz No to, że częściej. poranek to już w ogóle, nie? Ale to, że poranek Fajnie. najlepsze, bo bardzo ładnie wygląda. No gdzieś tu Noc, się zamknie tak. strefa. No na Ale 100%. noc by była jeszcze bardziej spoko. Że nie No. proszę zweryfikować moje twierdzenie. E, Że myślę, że nie może słuchałem. być... Tak, Może gdzieś pan tu powtórzyć będzie. pytanie? Zobacz, jest most, kawałek jeszcze. no to I jakby w się tych pod mostem malinach się nie skitrać. powinien posuwać gaz już. Znaczy... Pod mostem może jeszcze trochę być gazu. Tak, pod mostem tak, ale tu na tych No. drzewkach. No to jest spoko. Malinka najlepiej. 15 zostało, to nieźle. Jaja z azbestu i sieci. Dokładnie. Jaja z azbestu, nerwy ze stali. Czy jesteśmy duzi, czy mali? Będziemy się razem wszyscy trzymali Gaz nas nie powali. i w gazie... No właśnie, gaz nas nie powali. Mikołaj, Słucham. popatrz na mnie, popatrz w krzaki. A Które, kuku! które krzaki? Aleś ty się z śmieszek. Keszkę w meszkę, śmieszkę. Setałkę, śmieszałkę. Ty nie kiwaj mi, bo ci ręka uschnie. Okej. Strzelają. Strzelają z SSE Nie do nas. i z SE. I będzie zrzucik. Zostało 13. A za 4 minuty piątek 13. I właśnie. Wspaniały dzień, by wygrać. Czemu bandaż daje tylko 10 helta? Bo można go Tak zrobić z Kamil, dwóch kawałków co szmaty. wygląda. Jakie jest życie. Okej. Nie, gaz. Dlaczego? Czyli jednak tutaj mamy nie być. Nie no, spokojnie. Ale on się posuwa. Ja tam w Ale gazie wolno. nie jestem, nie? Ja się lękam. Trzymał się. Ja się lękam. Jesteśmy dobrze chyba. Lękam No już się się. zatrzymał. Ale nie, jak chodzi mi o nową strefę. A nie trochę na W? A, to my jesteśmy tak na trochę... SW? O. W sumie dobrze. Tak, myślę, że dobrze. My Myślę, jesteśmy że- tak totalnie 11. na granicy. Dobra. Tak. A to tak chcieliśmy.
Ja tutaj za dupką mi tutaj coś już śmierdzi. O, A to proszę. to proszę być przepraszam, ale... Czekajcie, zobaczę ile muszę kroków zrobić, że toksik mnie dopadł. Raz, 2, 3. O, już, dobra. Kuję przez te jeżyny. Ej, Boże, te krzaki. Samochód. No. Samochód na SW. Jeździ sobie. Jeździ. O, czy on nas widzi? O, Ktoś widział wyszedł. Stąd, mnie? nie ruszaj się. O! Zabił mnie! Co? Cudem? Ej, wali! O, panowie! Wali! Wspaniały kolega, który nie używa tekstur, nie? Śmieć. Bardzo Dostałem niedobrze. 2 strzały. No ja prawie zdechłem, dostałem też z 2. Ała! Co za kurwy! Uciekaj tym autem, frajerze. Reportuj to seto. Report. Co za pizda, Aha. stoi tam na tej hołdzie. Niklas, chowam się za tobą, A ja bo się mam Bella 22%. wykrwawiam. No ja też. Ja mam jedną apteczkę, to wolałbym jej nie brać teraz. Leżę tam w tych głupich krzakach, a ty we mnie strzela. Coś śmieszne. On Kamil umarł, on umarł, Tekstury usunięte. 2 a z lewej jadą 2 jeepy. Świetna sytuacja. Wyborna, rzekłbym. Niecodzienna Co sytuacja. zrobisz? No i co my co teraz zrobimy zrobisz? ciekawe? Cheater, Rip to był in cheater. pepper- Ja Peloni. pier... Papier. Wysiadł, wysiadł! No i cześć. Ja żyję, Ale... ale... frajerzy z Twitcha. Przynajmniej jednego zabiłem. Kurwa! Ach! Byłeś chociaż 10. Zabiłem 2 tam na końcu. Ach, O. 8 byłem. O, to ja 11. Ale się Jedno wkurwiłem. miejsce zabrakło. 10.